Цӕгат Ирыстоны дарддӕр аразынц ӕмӕ бындуронӕй цалцӕг кӕнынц социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕ. Ӕппӕт хъуыддӕгтӕ дӕр къухы ӕфтынц национ проектты руаджы. Уавӕрмӕ ӕппынӕдзух йӕ хъус дары премьер Тускъаты Таймураз. Абон бабӕрӕг кодта культурӕйы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты арӕзтадон фӕзтӕ. Дзӕуджыхъӕуы, Рахизфарс, Алагиры, Кировы районты. Премьер йӕ балцӕй разыйӕ баззад ӕви нӕ, уый базыдта Уазиты Зӕлинӕ. Дзӕуджыхъӕуы нудӕсӕм микрорайоны сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны арӕзтад кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ныртӕккӕ ам ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног кусӕнгӕрзтӕм. Тагъд байгом уыдзӕн. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны бынат уыдзӕн 280 сабийӕн. Объект раттынвӕнд кӕнынц хӕстӕгдӕр дыууӕ къуырийы. Арӕзтадон куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цыдысты, уымӕ сӕ хъус дардтой уагдоны кусджытӕ дӕр. Тускъаты Таймураз ӕрныхас кодта рӕвдауӕндоны разамонӕгимӕ. Эти все мероприятия в рамках госпрограмм, они предполагают создание таких условий, которые поднимут образовательный процесс и на уровне дошкольного образования, и на уровне общего на совершенно иной уровень. Вот ваши подходы должны посмотреть, и материальная база, которая будет вами приниматься, должна соответствовать вот тем высоким задачам, которые перед вами стоят. Так что Конечно. Ну, у вас все получится, я знаю. Сывӕллӕтты ацы рӕвдауӕндон та аразынц заводы поселоччы. Ам дӕр уыдзӕн 280 бынаты. Ныртӕккӕ дзы цӕуынц мидӕггаг куыстытӕ, ӕмбӕрзынц бӕстыхайы сӕр. Объект раттын фӕнд кӕнынц ацы аз сентябры. Тускъаты Таймураз ма йӕ фӕндаг ракодта Зилгӕйы хъӕуыл. Ам бындуронӕй цалцӕг кӕнынц культурӕйы хӕдзар. Куыстытӕн сӕ 70% ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Ногӕй баивтой бӕстыхайы сӕр, хъармдӕттӕн системӕ, пъолтӕ. Рахызтысты мидӕггаг куыстытӕм. Пъланмӕ гӕсгӕ, объект хъуамӕ радтой майы, фӕлӕ аразджытӕ зӕрдӕ ӕвӕрынц, раздӕр кӕй фӕуыдзысты, уымӕй. Арӕзтады рӕстӕг арӕх пъланмӕ хаст ӕрцӕуынц ивддзинӕдтӕ. В некоторых домах культуры мы приняли решение поменять ламинат на доску. Это долговечно и эстетично. Дарддӕры объект сывӕллӕтты рӕвдауӕндон Хуымӕллӕджы. Бындуронӕй йӕ сцалцӕг кӕндзысты. Ныридӕгӕн зӕронд къултӕ ныххафтой, ногӕй сӕ байсӕрстой, баивтой бӕстыхайы сӕр. Объект хъуамӕ сцӕттӕ уа июны райдиан. С новой недели приступают маляры к работе. И на новой неделе начнем стяжку делать. В принципе, все идет по графику производства работы. Дарддӕр инспекцийы архайджытӕ араст сты Суадаг ӕмӕ Ставд-Дуртӕм. Дыууӕ хъӕуы дӕр культурӕйы артдзӕстыты бауадздзысты ног уддзӕф. Суададжы йӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты, Ставд-Дурты та йӕ ногӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн. Куыстытӕ сӕ райдиан къӕпхӕныл сты, ӕвӕрынц ын бындур. Ам дӕр проектмӕ ивддзинӕдтӕ бахастой, фӕлӕ Тускъаты Таймуразмӕ сӕвзӕрд ног фиппаинӕгтӕ. Премьеры ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕлвырддӕр хъӕуы лыстӕгдзинӕдтӕм ӕркӕсын. Тускъаты Таймураз бабар кодта, цӕмӕй ӕппӕт дзуапдӕттӕг ведомствоты минӕвӕрттимӕ ӕмбырд нысангонд ӕрцӕуа. Фембӕлды рӕстӕг хъӕуы фарстатӕм ӕркӕсын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕнын. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Аланӕ, Хуыбиаты Хъазыбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.